Nanggroe konflik engku gadôh ileumèe. Meunyoe Aceh hana payah tapeugah, meureutoh thon dalam masa peperangan. Geupeugah 350 thon na ngon meurusan ngon Belanda, Portugis, Belanda, Jepang. 350 thon geumuprang, soe nyang tinggai ngon cibileueng that. Ubena ulama, ubena ureuëng carông, ubena panglima, ubena ureuëng kaya. 300 thon han trok umu geudeungoe. Iwoe Jepang, tinggai ureuëng sakét-sakét. Ureuëng lheueh-lheueh bak aneuk budé Jepang. Aca piek geuh ka singét geuh. Hai ureuëng talok, ureuëng ban lheueh ipoh, ureuëng ban lheueh prang. Tapi adak ban-ban lheueh prang, ureuëng Aceh geureumpok seumike geubloe peusawat dua boh. Seulawah inong, seulawah agam. Seulawah dara, seulawah agam geuboh nan. Keupeue peusawat nyan geubloe? Geujok keu Presiden Soekarno, bék gak jak ngon tapak keunoe u Aceh. Hana peusawat lom watée nyan. Awak Jawa nyan hana péng. Neupike pura-pura kaya nèk keunoe. 26 kilo méuh geulhat ipat bak Monas. Nyan ata Teungku Markam. Idroe watée kujak u Jakarta nyan sabe-sabe mata ku keunan. Kiban cara tapuwoe u gampông, that jai awai empat gampông aneuk muda ipudrop doang sijeulamé. Nyang ka jeuet cupo bék neupeumeuhai-meuhai that jeulamé lé keu awak nyoe dua-dua mayam sapo neutulak aju ilée ata ka lagot. Teungoh imita keudroe laén. Nyoe méuh 30 manyam, 40 manyam, meunyoe méuh simanyam 3 juta, kali 40, saboh Avanza hana jak meukawen ngon aneuk droeneuh. Ié meuto keudroe. Nyoe hai, teuh tadayang pakon hana ka meukawen pané na biya méuh tameuhai kah. Na dara barô pré deh jiniep saboh mai gampông kah, pitai barô gampông kah deh. Pané dara barô pré ilhab kah. Dah han tajak jok pi dara barô barang-barang kaho lewat nyoe kawan nyoe. Na peurtanyaan malam jéh lôn seumeubeuet di Idi. Geutanyong lé ureuëng beuet. Hai Abiya, neuci jaweueb siat. Peurumoh yakin jak beuet, yakin seumayang, yakin ibadat. Tapi lakoe teuh lagée Fir'aun, kiban tahadapi. Boh ék tajeuet jok aneuk dara gob keu calon Fir'aun lumbôi lawét nyoe. Hai hana seumayang meusaboh rakaat. Nyan mungken teulalu keusal geuh nyan. Nyan teuh tajak teuh kujak u Jakarta, droe kuwék-wék na ikeue Monas nyan, kiban cara kupuwoe, ya Allah. Pakon geujak peuduek keudeh, geuneuk jak peumeugah nanggroe geuh, bék jak anggab lé donya luwa, ureuëng tanyoe inoe ka gasien ku gohlom gasien. 300 thon geumuprang, mantong geujak geurumpok lhat-lhat méuh ho teutiang jih. Uroe nyoe, ha, toh peugah aku. Nyoe keu lagée meunoe ka meuklik aib geutanyoe. Aneuk-aneuk rabutu tu, peugah haba sikunca tabu harta indatu tareumpok peugala, nyoe lawét nyoe kan bagian peubloe-peubloe lampôh kana nyoe. Tantu sama keu mandum, asai ka keuneuk meunikah ka peubloe lampôh jeurat nek. Kayak sipat tanoh musara ka peugah nyata nek lôn. Ka peugah nyata bucik lôn awai. Boh peue awai lé awak kah. Ureuëng jameun ka geuwakaf sampoe até keu kayak cok pulang. Ka hana kabi ata kah na meudeh ka bék geujajah, bék ka jajah ureuëng ka meuninggai. Bék ka peugét droe ka lagée Jepang awak kah. Jeuet meunan kupeugah haba? Hanjeuet, hanjeuet, meunyo hanjeuet kuak woe lôn. Na buet ku laén. Nyoe uroe nyoe cati seumike bacut-bacut sapo, mak putra nyang payah tahadapi uroe nyoe. Itanyoe lawét nyoe teungoh pike-pike ekonomi. Gadôh pike-pike breueh saré. Gadôh preh-preh putra nan bantuan. Uroe malam sibok ngon proposal. Ban beungoh ka gapiet-gapiet tanyan ka lagée bui deh seulawah. Dong meuneh jalan na jak preh bantuan. Cukôp meuklik aib ka geutanyoe nyoe. Aneuk eumpah-eumpeh tanyoe meukeue ureuëng jameun. Aneuk eumpah-eumpeh kah laén gohlom na nyang kana ka kapeuhabéh. Lam masa tsunami berubah semuanya. Konflik yang berkepanjangan. Gadôh ileumèe nyang meulimpah jai. Gadôh panutan teuk. Óh lheueh nyan abéh prang ngon Jepang. Hana treb lheueh nyan meusambong. PKI. Ka prang lom. Ureuëng barô teungoh-teungoh boh, teungoh geuboh-boh betadine bak cabok awai. Ka éh lôn lam bak lapoh tot, ka luka lom. Abéh PKI meusambong DI TII. Piôh DI TII meusambong ata 76 AM. Abéh AM meusambong ngon GAM. Abéh GAM trok tsunami. Nyoe lheueh puwoe lom droe, hana kudu boleh nyoe. Abéh tsunami trok binatang nyoe. Nyoe mandum. Nyoe sama, nyoe peunyakét, nyoe peunyakét rayeuk. I kaphé peugét HP neuk prang geutanyoe, tanyoe hana teuthée nyoe. Meunyoe jiteupeue lé kaphé nyang peugét HP, kucok HP kubloe bak jih reuncana kuseumeubeuet, han jipeubloe keu kèe. Pakon nyang jipeugét ata nyoe kon untuk seumeubeuet. Ilôn maka jih lôn peugah, lagèe neupeugah lé Habib Umar, tanyoe tanakal haba geuh nyan, "Wahai para pemuda dan pemudi, jadikan media sosialmu untuk membantu dakwah Rasulullah." Tapeumudah dakwah nyoe beutrok. Maka uroe nyoe geutanyoe bèk lé dikelabui oleh keadaan. Susah that tanyoe ureueng Islam uroe nyoe untuk memaafkan kesalahan orang lain. Kita sembarang menuduh. Watèe na salah gob payah that bak tapeumeu'ah. Watèe na keulebihan gob, ka tapeususah droe geutanyoe. Kaphé untuk dipanco geutanyoe sepakat ih. Geutanyoe nyang nan ureueng Islam han pakat untuk talawan kaphé nyoe. Alasan hana ekonomi. Ekonomi tanyoe uroe nyoe ka bak jaroe jih. Pakon? Karena jih ka jideungoe haba jameun. Nyoe lôn peugah seujarah, seujarah jameun that-that baroe jih. Watèe masa Zalkarnain neujak tundokkan nanggroe Sin. Pat nanggroe Sin nyan, Nabi, ya? Nanggroe Cina. Di Cina, masa Zalkarnain, dalam sejarah, buku sejarah ataupun kitab sejarah Khulasah yang neucatat berdasarkan di atas sejarah yang akurat oleh Abu Hanifah, salah sidroe daripada mujtahid mutlak, dalam kitab nyan tertulis yang bahwa Raja Zalkarnain pernah hadir secara langsung u nanggroe Sin untuk menundukkan kerajaan Cina. Cina ka jaya udeb inggu. Cina nyan ka na peradaban ni. Dan bahkan, kami dalam sejarah tapeugah bunoe seumeujid nyan jameun sit kon seumeujid. Mandudoe geuubah dari tempat penyembahan awaknyan geuubah. Nyan sejarah awai lah bacut. Lé Raja Zalkarnain neujak. Neubi pengumuman, meunyoe awak kah hana ka tundok keupada kamoe, hana ka tundok keupada agama Allah, awak kah kuprang. Geumé teuntra meuribèe droe. Peue treuk jaweueb lé awaknyan, "Wahai Zalkarnain, anta rijalun qawiyun," meunyoe geutuléh dalam kitab. Mungkin dalam bahasa watèe nyan na ureueng terjemah. "Kamu itu lelaki hebat. La yaqdiru ala ahadin ayyuqatilaka. Tidak ada seorang pun yang mampu membunuhmu. Kamoe nyoe hana payah neuprang, kamoe nyoe kaum leumah. Gohlom neuprang kamoe ka talo. Dan meunyoe teukeudi neujak peutundok kamoe nyoe keu ureueng droeneuh, bansa kamoe, bansa hanjeuet dipimpin lé nanggroe gob. Akan terjadi pemberontakan-pemberontakan di mana-mana. Leubeh gèt kamoe nyoe bah udeb lagèe kamoe ju mantong. Ureueng droeneuh neumudeb lagèe ureueng droeneuh. Teuma meunyoe ureueng droeneuh neupeugah neuneuk prang kamoe, kamoe nyoe tundok keupada ureueng droeneuh, teutapi kamoe nyoe bèk neupimpin lé ureueng droeneuh. Peue treuk nyang peureulèe ureueng droeneuh akan kamoe jok keupada ureueng droeneuh." Geujaweueb lé Raja Zalkarnain, "Bayeue pajak." Geupeugasien nanggroe nyan watèe nyan. Awaknyan iseumah mata uroe sabab. Geupeugasien ni. Geulakèe pajak, geulakèe belasténg berlipat-lipat ganda. Gilanyai. Nyan keuh awaknyan sampoe ngon uroe nyoe mantong ahli tambang. Ikueh gunong gu, yak seutôt batu bara, yak seutôt meuh, seutôt nyoe, seutôt jih. Keupeue? Untuk bayeue pajak. Akhirnya mereka belajar daripada sejarah nenek moyangnya. Kalau kalian ingin menguasai satu negara, maka kuasai ekonominya. Selesai. Ureueng 'oh watèe ka icok, ka putra nan ka dikuasai ekonomi, nyan ureueng ka deuk-deuk droe. Nyoe lagèe keujadian masyarakat geutanyoe lawét nyoe, lagèe geutanyoe lawét nyoe. Geutanyoe meu-ueh-meu-ueh tok, blang meumpah luwah, blang Indrapuri, meugah. Sampai trok u luwa Aceh, padé, kan ata bak Indrapuri.